Tiprasarokni tongmung mungsayake mungsa salthugino rungsayake krungsani tongmung sitrani mangpili social media rogo nukjagi tongo baksaba saihik tongtutui sak motok tongmani mangpili yakeba drugs chawi kobor chamani tiprasa juda juda tongmung sitrani mangpili baksaba sak bai sakno nok nukung subai sukrup khlailai thungkrungni bisingtui obo haikeno mungsayake mungsani mangpili nukjakmani obo haikeno haino hai dini 17-11-2022 sangrong salo bo 23 Dhanpur Bidhansaha bai khobja kaisa khola bisini Dom Doma Rwng Nogo Chowak nwngui khuk sitrake kok sai tongmani mangpili nukjaka khoroksa umor chakra boijrahori tripra nwngui yaba satai klayu mafa mokol nugrimani yagulo rungnog ni simise joto surungmung mano tei obo hai rungnogo se raida sayake Chowak nwngui je musumti kok sawi tongu hingke bora uri no nai shibani ari is krai arai jinsi sut jole kanai hai koja kanai obisa hang man ya obisa go bhai dasar obisa hang me bura bora joda ja ning jinsi le kan marangala sini ka su tar marangala minta maka phone ni je kono dorkar na থাকলে স্কুল ফাইদে চুন সাহায্য করে শিবা খারা বুঝি কা koja যদি যে কোনো সমাধান হয় আরে ও হেড মাস্টার কোলা বারিন হেড মাস্টার মাই খেলা বড় আমায় তাসরে আমায় আরে আনি কোনে যত মাস্টার চাকরি মহারাজ দাতা বলে আও আজ নি এডা কাছে গুনে বয়া তো এই মানে হিন্দি সিং মসা